So basically, yuh a tell mi seh Capo a cheat pon mi then. Mi nuh know who name so. Who, a wrong number. But yuh tell mi seh yuh didn't know him, so yuh a change yuh mind now. Mi still can tell yuh that this, yuh know. Yeah, a wrong number yuh a call. Mi nuh know who name so. Together we belong. You are my future plan. God greatest gift to man, one in a million. Dreaming of you every night. Saga. Every time I close my eyes, I'm dreaming, dreaming of Tell us something, girlfriend. What's up, Iffy Gang? It's your girl, Abby. And your boy Capo And here we're back with another blazing video. So as you can see by the title, Today, we a go call some of our friend dem and see if dem a go let we down or sell we out. Dem a sell we out. Mi Yes, know fi a fact. So Capo one dem a go sell him out. The man dem nah sell mi out. Mi nah ask no question. Dem a sell out. Loyalty. Dem nah sell mi out. Dem a sell out Capo. True, nobody nuh really loyal to mi. Mi know seh mi a go proper, proper get sell out. Oh, yuh know I get sell out too. Yeah. Alright, if she seh she a get sell out, mi alright. Mi a go just chance it, isn't it? Mi a go see who a go sell mi out right now. So if yuh nuh sell mi out, we done. A that mi a tell yuh now. Straight. So guys, make sure to hit the like button, subscribe if yuh do. And remember follow up on the gram down below. Yes, people. I run go over to Abby's Madness. I run go over to Abby and Capo Comedy TV. I run go over to Capo's TV. Check it out. Guys, yeah. So no further talking. Let's flick into the video. Abby, yuh cut mi an all ago. Come back, come on, come. Make up, man. People, watch ya. Dem thing mi fi go through. Like the video right now. Yeah, we cut dem a trailer. Feel it. We not like we cut dem. Alright, guys. So, guys. The first person I go First target. And my sister, she nuh deh here now. She deh pon the road. She soon come back, so we a try and catch her before she come. Yeah, so, yeah. Shout her, ask her if a she really a send naked picture to Abby phone, yuh know, people. Yeah, when man. So the scenario, Capo a go call her and tell her seh him find naked picture inna my phone with man, and him feel like seh mi a cheat pon him, but him a go tell her seh she a tell mi seh a one bwoy, one pervert bwoy, when meet a foreign and him find, like when I find back my sister, and then she just send mi the picture and seh, "Watch the bwoy, and him this weh meet a foreign." Something like so. Remember that, yuh know? That's one I do. I like, I'm like, okay. So call her, tell her seh yuh did a edit. People, let mi down with them. Tell her seh yuh did a edit. Want to be fast. Ready? Tell her seh yuh did a edit and then yuh buck up and. Alright, guys, let's ready. Abby. Yo, Lottie. Yo. Mi just a edit a video pon Abby phone a while ago and buck up some picture with one youth. And mi a go to her, ask her who did, mi she a talk bout why yuh send it to her and a bwoy a foreign weh did a stalk her. Mi feel like mi nuh understand what. What? No, Abby, man. After mi a edit a while ago pon her phone and mi check it out, she have picture with naked bwoy inna her phone and she a go talk bout why yuh send it to her. And yeah, 'cause one bwoy a foreign weh did a stalk her and yuh a show her it, and yuh a show her the picture dem. Yo, mi nuh understand wah a gwaan. A yuh send her dem? But mi nuh hear the story. Mi seh, she a seh, oh, a yuh send her the picture dem a one bwoy a foreign. Yuh a try show her the bwoy, but oh, remember the bwoy ya? After the bwoy used to stalk unu a foreign. Abby deh pon my iCloud. So what? She deh pon my iCloud. If anything yuh see inna her picture naked and it's not you, it's for me. Oh. Mi nuh, yo, but she nah, she look all nervous and move like seh, yo. So why yuh a call mi off a Abby phone and not your phone? 'Cause mi vex with mi, what yuh mean? Mi tek her phone from her, mi nuh must call yuh pon it. Worse, mi nah no credit neither. Seh mi waan find out this right now, yuh know, like, 'cause mi deh fed up, yuh know. A bawl mi waan bawl, mi a tell yuh the truth. And just go mi yard and just call it a day. Seh yuh nuh waan, seh yuh nuh waan send it, seh yuh nuh waan send mi picture, mek mi see. Mi a go send yuh, mi a go send yuh. But yuh think a yuh, yuh sure seh a yuh send her picture recently? It's my picture dem, yeah, it's my picture, it's not hers. Abby nuh have no picture with no naked man inna her phone. Maybe a from off a mi iCloud. Remember she deh pon my iCloud. Mi nuh know, but mi nuh, yo. Yuh know, alright, when yuh come here talk bout it. A joke, a serious thing. When yuh come, yo, when yuh come, 'cause mi can't bother, when yuh come. Check your phone number, yuh nuh see mi a talk to yuh. Mi gone. Hey, she smart, that one, this is about iCloud. That coulda work, yuh know. That coulda work. The iCloud thing make sense. Good, but I tell her, like, yuh never sell mi out. Yuh go out with yourself, yuh never sell mi out. Abby, the iCloud didn't make sense still, yuh know. Yuh know, 'cause a new phone, mi nah share iCloud again. That's what, but mi woulda think seh. That's like people pull a fast one. Alright. Mi call somebody fi yuh. Yeah. I'ma call Wizzy. Alright. Yo, brother, no. Yuh see a big one? No, okay, ask him first. Alright, I hear him a charge it out. Oh, yuh private number. Oh, him have mi number, mi answer. Just call him regular. Yeah. Yuh know seh mad. Nervous. Yo, bro. Don't feel. Yuh see, keep up on anything, though. Dem coulda get dat man. No, mi not really get no chicken from dem, yuh know. So yuh haffi call dem, man. Hello? A which man name, a which man name phone him a give? Oh, this call mi cousin instead of you. Hey, man, dat about chicken. Oh, cousin, we just call. Why mi nuh put cousin beside him? Hello? Hello. Akeem. Yeah. Yuh busy? Yeah. Eh? Yuh busy? Who this? Abby. Oh, wah gwaan? Yuh busy, yuh can talk? Yeah, man, yuh can. One a mi cousin deh already, but yuh can do yuh thing. Oh, mi a seh, mi just find some picture inna Capo phone wid one girl. And she naked and stuff. Yuh just do what? Find picture inna Capo phone wid one girl. One naked girl. And him a seh, a yuh a send him di picture because unu a talk bout one girl weh like yuh off. So him a seh, a yuh send him di picture. So mi waan know if a really yuh send him di picture or him actually a cheat pon mi. 'Cause mi tired a dis now. Mi nah hear yuh. Yuh know, yuh see dat conversation yah? When mi reach di yard, mi mek yuh call mi. What? Mi deh pon di road, so when mi reach a di yard, mi shout yuh back. But yuh just tell mi seh yuh deh home a talk to yuh cousin. Phone haffi go pon speaker fi talk, dat's why mi a seh when mi reach a di yard, mi shout yuh back. Alright. Cool? Yeah. Anyway, dis a conversation I can't. Oh, yuh nah drop no ball. So guys, right now, di next target, mi best friend Krista. Even though sometimes mi never like her, sometimes, yuh know, mi happy her, sometimes, yuh know, dirty Krista, mi hate yuh. But yes, I can call Crystal. Wait, she nuh have no normal phone, so I call her pon WhatsApp. Tell her seh yuh a edit and yuh buck up pon naked boy. Same story wid last. Yeah, that's why it makes sense. Let's see now. Why dem not hear though? Crystal didn't answer. Find picture on her phone. I edit the video a while ago and see picture on her phone with a naked boy. She a tell mi bout yuh send it to her phone. A yuh send it to her phone? A yuh send it to her? Yeah. Stop bout yuh send it to her when yuh deh a foreign. Mi nuh believe her, Crystal, 'cause from a day she a move away. No, no, yuh send, yuh send. Come, mi a tell yuh, 'cause so yuh send her a picture? Yeah. Alright, when yuh go, we can talk. Yeah. What's with this? Courtney. I forgot Courtney. Quarters. Courtney talk fast, yuh know. So people a call and Abby next charge dem. She name Quarters. Quarters, a mad gyal. I see if Quarters a let down Abby or what. Like, good deh a town. Pick up that phone now. Nobody not. Hello? Quarters. Hello? Hello, a Capo. Abby boyfriend. Wah gwaan? Yeah, mi a talk to yuh bout something. Yuh can talk, yuh know? Kinda, wah happen? Yeah, mi a use Abby phone a edit a video a while ago, yuh see mi, and mi a see, mi buck up pon two picture. A one yuh naked picture. Mi nah hear yuh, Capo, yuh a break up. Yuh a hear mi now? Yeah. Yeah, mi a seh mi a edit pon Abby phone a while ago and buck up pon two picture wid a naked youth. So she a seh, yo, a yuh a send her picture, a show her something. But mi a show her seh, yo, a joke thing she deh pon, 'cause dat nuh sound like it mek sense to mi, yuh see mi? So mi deh yah so right now, a lef mi waan lef her, yuh know. Mi send her picture, mi send her picture a naked man? Yeah. Dat she a seh, 'cause mi a tell her seh mi feel like she a cheat pon mi, yuh know. A yuh send her? Yeah. So, yo, my, yo, Yuh sure, yo, Curtis? 'Cause mi deh right now, mi a wonder what she really man, I mean, a something mi deh a show her, man. Oh, yo, 'cause mi tell yuh, from what day she a move sideway, yuh know, mi a wonder what really a gwaan, yuh know. And mi deh so now, I edit pon di phone and mi a tell yuh, yo, like a joke thing she deh. No, man, a mi send dem, a mi send her dem. Yuh sure a yuh? Something mi deh sure. Yeah, mi sure. Alright, alright, mi a just call it a day then, 'cause mi nah, if she, alright, mi believe yuh. Alright, talk. Alright then. Hey, no, Courtney, eh, good girl, eh, mi mek it God fi yuh more dirty girl. Mi like yuh, Courtney, mi like yuh. Yeah. Courtney seh a she, yuh know, last time Courtney seh a she. No, girl. Come. Wait a minute, man. No, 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 no. Come on, Courtney, man. She done seh, mi nuh know weh yuh a talk bout, mi nuh know weh yuh a talk bout. Well, man, yuh know. Good girl, Curtis. Who's next? Who's next? No. Who else here? Who else here? No, no, yes, I can. Wizzy. Oh, yeah, shout him now. I feel like we never let him down, yuh know. Give mi Wizzy number, give mi Wizzy number. Feel like we never let him down. I swear to yuh, bro. I think I have it, yuh know. Feel like him gonna let me down. I hope I know Wizzy. I can then hear what. See, dem have him number. Okay. Alright. Weh mi call him, I seh? Same video shooting. So him must, him haffi seh. This one, this one. Yes. This? Mobile. Dog, don't let me down, dog. Hello, good afternoon. Hello, Wizzy. Good afternoon. Hi, Abby, yuh have time fi talk? A who? Abby, Capo girlfriend. Oh, yeah, wah gwaan? Mi see one picture wid him and girl inna phone a kiss. And then him a seh about di video shoot weh unu did a work pon. Picture wid what? Wid him and girl a kiss. So him a seh a di video, yeah, and him a seh a di video shoot unu did a work pon. So mi waan know if a really di video shoot. 'Cause mi feel like seh something a gwaan. So mi waan find out if a really di video shoot. Yuh see, man, mi nuh know. Mi haffi see di picture. Mi haffi see di picture. Oh, so a nuh nothing fi do wid di video shoot. 'Cause him a tell mi seh a di video shoot wid di some gold digger something wid him and girl a kiss. So mi waan know if him a cheat pon mi. Do mi a Yeah. Hello? Oh, fuck nah, mi nuh know bout dat at all, at all, mi nuh know bout dat. So yuh nuh know bout him and girl? Dat mean seh a cheat him a cheat pon mi then. Yeah. Who yuh a talk to? Dwayne, Wizzy. A nuh Dwayne this, a wrong number. Sorry. A wrong, and a out of him phone mi get it. Well, a nuh Dwayne this at all. But yuh answer seh, yeah, yuh answer seh, yeah, Cap, Abby, wah gwaan. So basically, yuh a tell mi seh Capo a cheat pon mi then. Mi nuh know who name so. Who, a wrong number? But yuh tell mi seh yuh didn't know him, so yuh a change yuh mouth now. Mi still can tell yuh dat this number. Yeah, a wrong number yuh a call. Mi nuh know who name so. Wrong number. Rico, yuh know who name Rico, the time yuh had name. Who this mi a talk to? Yuh know who mi tell yuh. Yuh know a be a idiot, dem bwoy a tell mi find, mi tell yuh this. Mi just a left Capo and done. Mi sick and tired of this. God know mi nuh know who name so. Mi a tell yuh truth. Whatever. Yeah. No, brother, I really, dog, I lose that for you, dog. Lose that for you. First him seh, yeah. Done confirm seh. Yeah. Abby, wah gwaan. Abby, wah gwaan. Yeah, man, Capo girlfriend, wah gwaan. Yeah. Then yuh go seh yuh nuh know who name Capo, brother. Yeah. Jah Jah. Yeah. Yuh worse a give a Capo this one. That's not dirty, Jody. Jody, yuh nah go, yuh know. Jody, Jody, yeah. I go seh, mi nuh send her no picture. And I ask mi, I ask yuh, I tell mi, I tell yuh. Dirty Jody, so, alright, Dirty Jody. People. So guys, yeah, yuh remember the story? Picture inna phone. Dirty Jody. Jody, don't let mi down, yuh know. Mi and yuh supposed to mad together, yuh know. Remember how far we a come from? Come, Jody. Try no star. High school we a come from, Jody. Don't let mi down now. Don't let mi down now. Jody. Yes, Goody. Jody, a Capo. Hello? Jody, a Capo. Yeah. Yuh hear mi? Yeah. Mi deh pon Abby phone a while ago, edit a video, yuh see mi? And then now, mi go inna di photos and mi see a picture wid a naked bwoy inna di camera. And then mi go so boom, and a talk to her bout it. She a tell mi bout a yuh send her picture a bwoy, a show her one bwoy weh used to stalk unu pon Facebook, bout Ray, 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 and a show her him. Yuh hear mi a seh? She have one picture a naked bwoy? Big naked bwoy and talk bout a yuh send it to her one day, 'cause unu a chat bout some foolishness. Mi a lef her, Jody, right now, mi a go leave her, yuh know, 'cause mi feel like this a lie she a tell mi. A yuh send her picture? No, yuh can't. No. A yuh send her di picture, Jody? Tell mi from now, yuh know, 'cause mi can't bother, yuh know. No, yuh can't do that. But how mi mean, and she a cheat pon mi. A yuh send di picture to her phone? 'Cause she a talk bout yuh, yuh know. Let mi talk to her. She nuh deh, so a yuh send di picture? Where she deh? Where she deh? Jody, mi tek away her phone, Jody. 'Cause right now, a serious thing mi deh pon, yuh know, 'cause mi can't bother something, yuh know. We too long together fi she a do that right now, yuh know. Mi seh I waan know if a yuh send it, yuh know, that mi waan know fi real, yuh know, 'cause she tell mi seh a yuh send it, yuh know. A yuh? Yes, I send it to her. A yuh send it to her? Yes. Yo, yuh save her, yuh know, Jody, 'cause mi never believe her, yuh know, 'cause she a show bare sign from one day, yuh know, talk bout she waan break up and dem something deh, yuh know. Some other one day she have another man or something, yuh know. I mean, send it to her, man. Yo, Jody, yo, yuh sure, Jody? Mi sure, weh mi a tek lie fah? I mean, send it to her. That a foolishness that a bout. Alright. Mi a go talk to her. What she seh? No, tell her, yuh know, don't bother with the foolishness. What yuh mean? But she a mek that hurt mi. I mean, did I tell her about something? Yo, Jody, she a stress mi out, yuh know. The picture mek it even worse now, yuh know, Jody. Nah, I be not stressing you out, Kappa. Yeah, so, yeah, yeah, yo. Alright. Call her back, 'cause mi nuh know it don't stress her out, don't left her, she nah. Alright. Come back and tell me when everything alright. I hear friend dem seh that. I hear friend dem seh that. Friend like this. Friend in need, that friend in need. Hey, why? She never know what to say one time, and I when I talk about left, yeah, don't left her, I be said it. Friend in need is a friend indeed, yuh know, man. Backside. No, sir. When yuh seh loyalty, when I hear mi star, Jaja, people, no, understand. The man dem, Abby a call. Abby call, nuh just play along and seh, "Unu nuh bredda." What the bag a chatting for, my youth? But I tell you, people, if yuh nuh memba Jody, Jody a the one weh ever plan Capo birthday party. Yeah, good girl. Jody, yeah. Jody seh, "Capo, Capo, what mi seh now?" Yuh see how man seh though, man a stick up fi dem each other, yuh know. Feel that joke. Yuh know fi a fact Bembo a sell yuh out. Bembo a sell mi out. Bembo, prove mi wrong, bredda. Yuh know fi a fact Bembo a sell out Capo. Bembo, mi seh yuh go sell mi out, but please, prove mi wrong. Hello? Hello? Yeah? Bembo? Yeah, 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 yeah. Yuh busy? No, mi just a reach a gym. So yuh a gym, mi can ask yuh something, please? What that? Yuh know who yuh a talk to? Eh? Yuh know who yuh a talk to? Mi know Abby. Yeah, mi find a picture wid a naked picture inna Capo phone, right? But him a seh a yuh send him it, 'cause unu a talk bout one girl weh used to like half two a unu. So mi wonder if a yuh send him the picture or him a cheat pon mi, 'cause mi tired a the foolishness now. But a long time mi did send him still. A long time yuh send him? So it inna him recent, inna him recent photo, so mi wonder where that come from. I don't know. So if yuh seh a long time, then it nah match up to the, and yuh know iPhone have date and all a that. How recent yuh see that? Like, yesterday. I'm trying to get the number out a him phone today. Oh. So mi want yuh confirm if a really just yuh send him and nothing nah go on between him and the girl. Yeah, worry bout dem. Nothing nah go on, man. A regular, mi send him something and him delete it still. Mi nuh know seh him nah get that thing on him phone. So a yuh send him? Yeah. Alright, I'm sick and tired of this now. Alright. Yeah. Yo, it never too straight, but it work. It work. I know yuh seh Bembo a go sell yuh. Yuh see, that's why yuh nuh fi judge people, yuh know. Mi a seh Bembo a go seh, "Ah, I can't make dem foolish, yuh know." And just seh, "Abby, mi nuh send whatever." Bembo the one who just seh, "Bembo, yuh prove yuhself, yo. Yuh prove yuhself." Alright, so dat mean one person sell mi out. Hey, Wizzy sell mi out, yuh know. So Wizzy sell yuh out big time. Alright, guys, mi feel like we reach di end of di video. Yeah. So we get three persons from each side. Oh, yeah. So in closing, I want to say thanks to all who didn't sell me out. And who did set up question like Akeem. Yeah. At least yuh never sell mi out. No, but yuh still shoulda seh, no, man, weh yuh a talk bout? I just seh, yo, yeah. No. No complaint at all, mi can't talk now. 'Cause yuh tell mi seh yuh coulda talk, and now mi ask di question, yuh seh yuh can't talk. So boop, yuh sell him out. But Wizzy dawg, Jaja. Yeah, yuh tek quick point. Mi never tek yuh fi pull off that. Yo, yuh gonna talk bout who name Kepo, bredda. Really, bredda? No. Abby. Big up to Abby friend dem, Jody. Yeah. All a unu. Big up Lottie. Big up Jody. Yeah. Big up Quarters. And Nasty Crystal. So just turn dat button deh blue. Yeah. And turn dat one deh grey. Yeah. So subscribe over deh so. Turn on di bell same time and subscribe and make sure seh every time we post. Make sure yuh follow up on di gram. Okay. Yeah. Yeah, man, we want hurry up and reach some followers on di gram, so go follow right now if yuh nuh follow. Yeah, yuh understand? And remember, go and go subscribe to comedy channel, Abby and Kepo Comedy TV. Also, subscribe to Abby's Madness for the last time. Go over there, go subscribe. Also, unu good gyal, mi do one makeup. Go check out our room tour. Mi do one makeup tutorial today. Today? Makeup tutorial. Mi talk bout makeup tutorial on a whole year. Makeup tutorial today. Oh, cool. Yeah. I go on over to Nasty Kepo, Kepo TV. Yeah. If yuh nuh waan see a part two fi dis, we nuh know if we can go, but if yuh nuh waan see it, just tell us in di comment section. No joke! No joke, guys. Yeah, man. I know if I not talk well. This is the end of the video, yeah. Yuh done know. AC Gang is out! Bye!